נו פיין, די מעשה איז אז ס'האבן באקומען, ס'איז לעצטע מאל אזוי, וואס האבן מיר לעצטע מאל געשמועסט פון? פון קנאה תאווה כבוד פון shampoo מיט cigarettes, דאס איז געווען די נושא לעצטע מאל. so כ'האב באקומען, כ'האב באקומען א bunch of feedback, און איין ריכטיגע נקודה וואס מ'האט מיך מעורר געווען, און ס'איז א ריכטיגע נקודה, מ'דארף עס address ן, איז אז כ'האב געזאגט אין די ערשטע שיעור, אז די ערשטע זאך אין די list גייט מען נישט רעדן וועגן. און יעצט האט מען געגעבן א גאנצע שיעור און מ'איז אהין געגאנגען. וואס איז טאקע פשט מ'האט אזוי געטון? so, כ'מיין די נקודה איז אזוי. מ'דארף, so כ'האב דערמאנט ווען מ'האט גערעדט וועגן קנאה תאווה און כבוד, און די לעצטע מאל האט מען געזען די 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 וואס וואס די פראבלעם פון די יצר הרע איז, מ'האט פרובירט לעצטע מאל צו פארשטיין, פאר מ'גייט רעדן פון תשובה, און by the way די מאל גייט מען אויך נישט רעדן פון תשובה, תשובה רעדט מען נאכנישט, תשובה hopefully גייט מען אנהייבן רעדן פון נעקסטע מאל, יעצט רעדט מען נאך פון חטא. so ערשט, so פשוט צו אביסל צו פארשטיין די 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 map, איז אנהייב די ערשטע שורה האב איך געוואלט אביסעלע פארשטיין די פראבלעם, די פראבלעם און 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 דן זיין אין דעם אז די די אלטע סיסטעם ארבעט נישט, נאכדעם פארשטיין וואס איז די די definition פון חטא, וואס איז די וואס איז די די יא וואס איז די definition פון חטא און ווי אזוי מצד בין אדם למקום ווי קלאפט אויס די פגם פון חטא, די פגם פון חטא, די פראבלעם פון חטא. נאכדעם, לעצטע מאל האב איך פרובירט צו פארשטיין וואס די יצר הרע איז, וואס די פראבלעם מיט אים איז, ווען ער איז א פראבלעם, ווען ער איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז געווען לעצטע מאל. יעצט די סיבה וואס איך האב גערעדט וועגן די יצר הרע איז ווייל די יצר הרע איז זייער זייער א central part פון חטא. אזוי ווי אונז האבן לעצטע מאל געזאגט אז קנאה תאווה כבוד די תפארת ישראל זאגט מוציאין את האדם מן העולם, זאגט אז רוב עבירות וואס א מענטש טוט, און אונז האבן דעמאלטס אויסגעשמועסט אז רוב באיכות מער ווי רוב בכמות, ס'איז איז איז אין קנאה תאווה און כבוד. יעצט איך פרעג א שאלה, די עבירות זענען נישט קנאה תאווה כבוד, פארוואס טוט עס א מענטש? פארוואס טוט א מענטש עבירות זענען וואס זענען נישט א result פון קנאה תאווה כבוד? so, קנאה תאווה כבוד קען איך זייער גוט פארשטיין, אבער מיין שאלה איז פארוואס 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 דאווענסטו נישט למעשה? מ'רעדט נישט פון א מענטש וואס וואס גלייבט נישט, מ'רעדט א מענטש וואס גלייבט, אבער ער גלייבט. so so עצלות מיין איך איז א איז א איז א איז א איז א central נקודה דא, so ס'קען זיין עצלות, און ס'קען זיין, ס'קען זיין טיפער פון דעם, איך מיין אז ס'איז אויך וועגן קנאה תאווה און כבוד, פשט אזוי, ווען איינער פארשלאפט זמן קרישמע, לאמיר זאגן אז דאס איז נישט קיין active תאווה, right? דאס איז נישט דאס מיינט תאווה וואס איז מוציא את האדם מן העולם, ס'איז עצלות, יא? so ווען איינער פארשלאפט זמן קרישמע, אדער ווען איינער בכלל איז נישט נזהר יא, מען רעדט דאך פון אידן וואס גלייבן און ווייסן אז דאס איז די ריכטיגע זאך וואס מען דארף טון. מען האט נישט קיין שאלה וועגן וואס די ריכטיגע זאך וואס מען דארף טון, מען ווייסט די ריכטיגע זאך צו טון. און וואס איז פשט אז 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 אונז זעמיר נישט נזהר אין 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 זאכן וואס די יצר הרע נישט ממש מטריד א מענטש אויף דעם אויף א געפערליכע אופן. so וואס איך מיין איז אז ס'האט מיט קנאה תאווה כבוד ווייל ס'דא געוויסע הבנה אין א מענטש אז און דאס again דאס קומט מיט קנאה תאווה און כבוד אז איך בין anyway, איך בין anyway, עס האט מיט די מענטש, פשט אזוי, איך בין דאך anyway א problem case, איך בין anyway א, לאמיר פארשטיין, איך גיי זיך יעצט אויפשטיין איז מיין קרישמע ארויס ארויס פון בעט, אונז ווייסן מיר דאך וואסערע עובד השם איך בין, אונז ווייסן מיר וואסערע מינע איד איך בין, איך בין דאך anyway א איד וואס וואס איז פארזינקען אין אלע מינע קליפות טמאות, right? אז איז איך גיי איך גיי יעצט מורא'דיג שטארק נזהר זיין דאווענען ווי א מענטש, איך גיי מורא'דיג גיין אינזינען ביי שמונה עשרה, ס'קומט אויס אז אפילו די זאכן וואס זענען נישט קנאה תאווה כבוד מיין איך, איך מיין, און יעצט אז איך זאג עס בין איך convinced אין דעם אויכעט, אז א ריזיגע פערסענט דערפון וואס א מענטש בעצם overall ווערט נטרד פון ער ווערט פשוט אוועק געשטופט פון אוצר השם איז א result פון די וועג ווי אזוי פון די מסקנות וואס ער נעמט וואס ער נעמט פון זיין scoreboard אין קנאה תאווה כבוד. און ווען דער מענטש, לאמיר זאגן פשט אזוי, כ'וועל דיר זאגן, ווען דו קוקסט דיך אן אין א גוטע state of mind, און דו ביסט אין א גוטע מצב, און דו האסט גוטע momentum, אין זאכן וואס, און דו פילסט ווי דו ווי דו ביסט אויף די steering wheel, איז דעמאלטס וועסטו יא זיין נזהר אין אנדערע ענינים, ווייל דו פארקערט, יעצט ביסטו גוט, ביסט אין א גוטע פלאץ, האסט גוטע momentum, און ממילא דעמאלטס וועסטו יא נזהר זיין אויף אנדערע זאכן. בעצם קען מען פרעגן וואס איז די שייכות די צוויי זאכן. so לעצטע יאר, לעצטע יאר, so וועגן דעם, פשוט איך וויל זיך, איך דארף זיך פארענטפערן דא, ווייל, so וועגן דעם, מען קען נישט רעדן פון תשובה אן רעדן פון קנאה תאווה און כבוד, מען קען נישט, מען קען נישט רעדן פון די עכטע struggles, די סיבה וואס איך האב געזאגט נישט צו רעדן דערפון איז, ווייל, ווייל מען דארף ערשט אוועק גיין דערפון און נאכדעם קען מען עס revisit ן, so. אונז זעמיר אוועק געגאנגען דערפון, און לאמיר נאך נישט, און מען גייט נישט ארבעטן אויף דעם ווילאנג מען האט נישט קיין נארמאלע healthy גוטע solution וואס איז healthy בין אדם למקום בין אדם לעצמו, יא, אן דעם קען מען נישט קען מען נישט ארבעטן אויף גארנישט, און דאס וועט מען בלייבן ביי, אבער ערשט דארף מען פארשטיין, so לעצטע מאל האבן מיר פארשטאנען די עצם וואס טוט קנאה תאווה כבוד צו א מענטש, ווי אזוי איז עס מוציא אדם מן העולם, ווי אזוי ברענגט עס אריין א מענטש אין א vicious cycle פון חטא וואס א מענטש קען זיך ממש נישט ארויסזען דערפון. און יעצט לאמיר רעדן פון די נעקסטע step וואס מ'האט גערעדט א second צוריק, I'm sorry אויב אונז זעמיר אביסל דאס. יעצט, לעצטע יאר ערב יום כיפור האב איך געהאט א מורא'דיגע conversation, און איינער וואס, א חבר מיינער וואס האט מיך גערופן, און און ער און א מורא'דיגע ביטערע, איך בין נישט א cynical מענטש, מורא'דיגע cynical tone of voice, און די גאנצע נוסח פון די conversation איז געווען אז וואס די joke וואס מ'גייט יעצט טון אין די נעקסטע 24 שעה, אונז ביידע ווייסן, איך קען נישט זאגן וויפיל מאל כ'האב deleted יעדע app פון מיין phone, איך ווייס וויפיל מאל וויפיל קבלות כ'האב זיך געמאכט, איך ווייס וויפיל דאס, so ס'איז א joke, ס'איז ממש א joke, וואס טו איך? פשט איז אזוי, איך גיי דיך anyway נישט תשובה טון, ווייל איך ווייס דאך וואס די pattern דא איז. so די pattern איז אז איך גיי זאגן איך גיי עס קיינמאל נישט טון נאכאמאל און נאכדעם פון אסתר תענית ביז פורים אזוי ווי אזוי איז די גאנצע מעשה איז די גאנצע זאך א joke און אויב ס'איז א joke איז פארוואס זאל איך עס בכלל טון? און און ס'איז געווען און און ער האט ארויפגעברענגט א friend זיינע אויף די phone זעט אויס זיי זיי טוען אין דעם ענין און ער האט ארויפגעברענגט און ס'איז ממש ס'איז געווען זייער painful יא ווייל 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 ס'איז געווען, ס'איז געווען אסאך pain, יא, ס'איז pain, ס'איז rejection, און בעיקר ס'איז די מענטש אליין וואס זאגט אויף זיך, הער מיך אויס, איך בין, איך בין געענדיגט, איך בין, איך בין over, איך האב דאס געטרייט טויזנט מאל, ס'האט געפעלט טויזנט מאל, איך האב געפעלט, און ממילא די גאנצע זאך, און די אמת איז, איך בין צוגעקומען צו א מסקנא אז בעצם יום כיפור האב איך בכלל נישט געמאכט תשובה צו טון, דאס איז געווען די מסקנא פון די conversation, ווייל היות תשובה ארבעט דאך נישט, קען דאך נישט זיין אז יום כיפור דארף מען תשובה טון, נאר די function איז אז איינמאל א יאר איז דא אזא ענין אז מ'שטעלט זיך אוועק און מ'זאגט I'm sorry, ס'איז ממש אזא גזירת הכתוב אזוי. מיר האבן געהאט א לאנגע conversation, און די אמת איז אז אדאנק יענע conversation האבן מיר יעצט א series, ווייל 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 דעמאלטס, פון דעמאלטס ביז יעצט, איך טראכט וועגן יענע conversation all the time, און ווייל איך מיין אז דא דא א אינטערעסאנטע pattern, יא א מענטש, לאמיר לאמיר צונעמען אביסעלע די די שקלא וטריא דא, שקלא וטריא זאגט אזוי, איך האב געטרייט טויזנט מאל, איך האב געפעלט, איז איך ווייס אז איך גיי פעלן נאכאמאל, יעצט בוא נגיד דאס איז נישט קיין אפגעפרעגטע assessment, יא? so איך גיי פעלן, אויב איך גיי פעלן נאכאמאל, איז וואס טו איך היינט? איז דאס אז איך קלאפ אשמנו בגדני היינט, און דאס אז איך זאג איך גיי דאס איז א fraud. so איך בין א fraud, איך האלט נישט ביים זיין א fraud. ס'דא א concept פון living at the moment? ארי, וואס מיינט דאס אבער? meaning אזוי, so די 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 ביסט מציע אז כאילו באשר הוא שם, מ'ווייסט, ישמעאל באשר הוא שם, איז דאס. מיין שאלה איז וואס דאס מיינט, ס'נעמט, אויב אויב בעצם דו זאגסט אז ס'איז נישטא קיין שום chance פאר די תשובה צו דעוועלאפן, און פאר די תשובה צו האבן אן אחיזה און מעניפעסטן אין די real וועלט, קען עס? די statistics זאגט אז נישט, history זאגט אז נישט, די patterns זאגן אז נישט. again, אויב theoretically ס'קען, אזוי האב איך געמיינט לעצטע יאר, right? דאס גופא די conversation דא. די conversation איז פאר די לעצטע צען יאר זאג איך דאס, פאר די לעצטע צען יאר זאג איך באשר הוא שם, און איך נעם זיך אונטער קבלות און גרויסע קבלות און קליינע קבלות און מ'מאכט און מ'טוט און דאס. די מציאות איז אז איך זע אז ס'ארבעט נישט, איז אויב איז אזוי, וואס גייט זיין מארגן ווייס איך, און איך ווייס אז מארגן בין איך, מארגן בין איך ככלב ששב על קיאו. אויב בין איך מארגן ככלב ששב על קיאו, איז מיין גאנצע אשמנו בגדני יעצט איז plain א מעשה זיוף, ס'איז א מעשה קוף בעלמא, איך טו גארנישט. איך האלט נישט ביים טון זאכן וואס מאכן גארנישט, איז אויב אזוי וואס זאל איך טון? אויב אזוי טו איך לכתחילה נישט, די גאנצע joke, איך האלט נישט ביים טון jokes, איך האלט נישט ביים טון זאכן וואס האבן נישט קיין שום, וואס האבן נישט קיין שום משמעות. איין מינוט, so, זייער גוט, זאגט טאלי א נקודה וואס איז הונדערט פראצענט אמת, און איך בין מסכים, און דאס איז די paradox דא, דאס גופא איז די paradox, ווייל דו זאגסט, און דו ביסט גערעכט, אז תשובה מוז ברענגען א געוויסע result, תשובה מוז ברענגען אז א מענטש בעצם איז געווארן בעסער, יעצט איך ווייס נאכנישט וואס תשובה איז, אבער ס'איז נישט logical צו מיך אז תשובה זאל נישט ברענגען א מענטש צו בעסערע results, איז אויב אזוי דאס איז די paradox, די paradox איז אזוי, on the one hand, לכאורה דארף תשובה ברענגען א מענטש א געוויסע פלאץ, איך ווייס אז יענע פלאץ, איך האב געטרייט טויזנט מאל, איך האב געטון די סידור טויזנט מאל, איך האב געטון אלעס וואס שטייט אין רמב"ם טויזנט מאל, איך האב געפאלאוט די book to the T, איך האב אלעס געטון, די פראבלעם איז אז time און time און time און time און time again ברענגט עס נישט יענע results, איז אזוי, איז תשובה קען איך נישט טון, אויב קען איך נישט טון קיין תשובה, איז קומט אויס אז whatever איך טו היינט איז א joke, אבער whatever איך טו היינט איז א joke האלט איך נישט ביים טון, finish, איך check ארויס יום כיפור. און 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 דאס איז דאס איז א זאך וואס מען דארף דיעלן מיט. so איך וויל לערנען א גמרא. איך וויל לערנען א גמרא. לאמיר לערנען א גמרא צוזאמען און און איך געב יעצט א date. אונז גיימיר יעצט זיצן אויף די גמרא פאר א האלבע שעה. so. לאמיר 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 if it's not your kind of thing דעמאלטס יא. so די גמרא אין חגיגה איז איז מורא'דיג. די גמרא פארציילט וועגן א fellow פון די א מורא'דיג אינטערעסאנטע character אין חזל, און און מען brush ט איבער דעם, דעם ס'איז קען זיין פשוט עס איז נישט געשמאק צו דאס, אבער א fascinating פיגור, יא, די פיגור פון אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה איז א חידוש אין חזל אזא מענטש, א מענטש וואס פשוט א מינוט א biography, איך גיי נישט אריין אין די גאנצע biography ווייל ס'איז דא א לענגערע biography אין די ירושלמי און אבות דרבי נתן, ס'איז דא אסאך אסאך details און מען קען אמאל רעדן, מען האט שוין אמאל גערעדט פון אים, און מען דארף, ס'איז דא beautiful beautiful זאכן צו explore ן, tragic, איז א מורא'דיגע tragic פיגור, so אלישע בן אבויה איז א ריזיגע מענטש, און נישט נאך א מענטש, ווייסט אסאך מאל איז דא א פראבלעמאטישע מענטש און נאכדעם און מען זאגט א ראביי פון פלוני אלמוני איז געווארן א גלח, געפינסט אויס וואס מיינט א ראביי, א ראביי מיינט ער געוואוינט אין א zip code ווי מען שרייבט rabbi and missus און ער האט געהאט דאס, יא, ניין, אלישע בן אבויה שטייט אין גמרא איז ארבעה נכנסו לפרדס צוזאמען מיט רבי עקיבא, so פיר פון ממש די greats, יא רבי עקיבא איז די גרעסטע, נכנס בשלום ויצא בשלום, איז געווען בן עזאי בן זומא און אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה איז ריזיג גרויס, יא, נכנסו לפרדס מיינט איז געגאנגען צוזאמען מיט רבי עקיבא אויף א געוויסע journey, א א א א א א מען רעדט פון פון התפשטות הגשמיות, פון נתעלה ווערן און גיין אין העכערע levels פון consciousness, ארויפצוגיין אין מורא'דיגע מורא'דיגע א ריזיגע, אזוי ווי דער רמב ם האט געזאגט ס'קדם ראשונים שאין שייכות קדם התפילה, איז עס געווען קרוב למדריגת הנבואה, ממש עפעס כענין זה, איצט ווען איך וואלט געוויסט וואלט איך, איר ווייסט איך מיין, אבער ס'איז געווען עפעס א מורא'דיגע מורא'דיגע ענין וואס דו קענסט דיך וואס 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 רוב רוב תנאים אפילו האבן נישט געהאט האבן נישט געהאט קיין השגה אין דעם. so אלישע בן אבויה איז גייט ארויף אין הימל און מען זעט שוין אין די גמרא אז ער איז געווען אביסל א פראבלעמאטישע character פארדעם, ספרי מינים נושרים בחיקו, so ער איז איינער וואס האט גע struggle ט מיט אמונה problems, און ווען ער איז ארויפגעקומען אויבן אין הימל האט ער געזען זאכן דארט און ער האט געהאט קשיות, און די קשיות, ריזיגע קשיות, שתי רשויות, צדיק ורע, די גמרא קידושין זאגט ער געהאט problems מיט צדיק ורע לרשע וטוב לו, so דא דא א מענטש א character וואס איז דא ספרי מינים נושרים בחיקו, מצד אחד, פשט אזוי, מען דארף אים דא אנקוקן אזוי, מצד אחד איז ער איז ער אלישע בן אבויה וואס איז נכנס לפרדס, איז אלישע בן אבויה וואס רבי מאיר איז געגאנגען לערנען תורה ביי אים, און on the other hand איז ער אלישע בן אבויה וואס ספרי מינים נושרים בחיקו און האט פראבלעמען מיט צדיק ורע לו רשע וטוב לו און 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 שתי רשויות און כל מיני זאכן. יעצט. איך גיי פרובירן צו זאגן די גמרא אן קיין פרשנות און נאכדעם לאמיר עס צונעמען און זען א נוגע לענינינו. די גמרא פארציילט אז ער איז נכנס לפרדס און הציץ ונפגע. הציץ ונפגע מיינט, I'm sorry, קיצץ בנטיעות. קיצץ בנטיעות מיינט אז אויב די פרדס, פשט אזוי, אויב די וועלט פון מעשה מרכבה מעשה בראשית איז א פרדס, איז דעמאלטס איינער וואס האט קאלע געמאכט דארט הייסט קיצץ בנטיעות, ס'איז געווען דארט נטיעות אין די פרדס, און ער האט קוצץ געווען בנטיעות, עס האט נישט געטויגט, basically איז ער, וואס? יא, איז איז וואס איז געווען? איז די גמרא פארציילט אז ער האט דארט געזען שתי רשויות, און איז דארט האט ער געהאט עפעס א גאנצע ענין דארט מיט מיט א מלאך, למעשה ער האט געהערט א בת קול וועגן די ענין ווי ער האט זיך דארט אויפגעפירט, האט ער געהערט א בת קול וואס האט געזאגט שובו בנים שובבים חוץ מאחר. האט פארלוירן זיין בעצם האט פארלוירן זיין chance צו תשובה טון. אמר, האט האט אלישע בן אבויה געזאגט, הואיל ואיטריד ההוא גברא מהאי עלמא, אז איך האב נישט קיין חלק לעולם הבא, ליפוק לסנא בהאי עלמא, זאל איך כאטש enjoy ען די וועלט. נפק אחר לתרבות רעה, איז ער ארויס לתרבות רעה. אשכח אשה זונה, אשכח זונה, געטראפן א זונה טובה, האט איר תובע געווען די דבר עבירה. אמרה ליה האט זי אים געזאגט ולאו אלישע בן אבויה את, דו ביסט דען נישט אלישע בן אבויה? עקר פוגלא ממישרא בשבתא, האט ער ארויסגעריסן א radish דארט וואס איז געווען דארט אין די ערד, האט עס ארויסגעריסן אויף שבת, ויהב לה, און האט זי געגעבן. וואס האט דאס געטון? דאס האט גע prove ט אז ס'איז נישט אלישע בן אבויה, ואמרה אחר הוא, אה ס'איז א צווייטן. און מיט דעם האט האט ער זיך איינגעקויפט זיין nickname אחר. קען מען זיך דא אפשטעלן א מינוט? ווייסט וואס, לאמיר, איך האב געוואלט ערשט אריבערגיין די גאנצע גמרא. וואס איז דא געשען? יא, לאמיר פארשטיין וואס איז דא געשען. וואס דא געשען איז, אז אחר האט א פראבלעם. אלישע בן אבויה האט א פראבלעם. לאמיר אים רופן אלישע, דאס איז זיין נאמען. יא, אלישע האט א פראבלעם. וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז אז ער איז א צעריסענע מענטש, right? ער האט איין חלק פון אים איז ער א תנא, און ער איז אין פרקי אבות אפילו, יא, ער איז א תנא, און ער איז נכנס לפרדס, מצד שני, ער האט א גאנץ אנדערע זייט צו זיך וואס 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 איז צוריסן, so ער איז torn. אבער די אמת איז אפילו he איז torn און אפילו ער איז צוריסן און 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 ער ווייסט נישט ווי ער שטייט און ער ווייסט נישט ווער ער איז, בין איך בין איך אלישע בן אבויה אדער בין איך נישט אלישע בן אבויה, אבער למעשה he sticks with it, why does he stick with it? ווייל אונז ווייסן מיר ס'איז דא א כלל עולם יצרי עולם יוצרי, right? עולם יצרי עולם יוצרי, so א מענטש בעצם האט צוויי זאכן וואס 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 ער balance ט, ער balance ט פון די relationship מיט יצרי און יוצרי, און יוצרי און יצרי, איז ער האט געזאגט okay איך גיי למעשה איך גיי ארבעטן אויף מיין מיין יצר, איך גיי suppress ן מיין יצר, איך גיי איך גיי איך גיי אוועק געבן איך וועל איך וועל בעצם suffer ען די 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 צעריסנקייט וואס איך האב אין זיך, פארוואס? ווייל איך וויל איך וויל זוכה זיין צו עולם הבא, און איך וויל באמת איך וויל זיין אן עובד השם, און איך וויל איך וויל איך וויל איך וויל איך וויל טון די ריכטיגע זאך. יעצט אז ער האט געהערט א בת קול, און דער בת קול זאגט אז שובו בנים שובבים חוץ מאחר, פשט איז ער קען נישט תשובה טון, צו ער קען נישט תשובה טון, אה, איז די אייבערשטער קען איך צוליב טון. איז ער מאכט א חשבון, די חשבון איז נישט סתם אז ער גייט אז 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 ער גייט זיך לאזן וואויל גיין, ס'קומט דא מיט א חשבון, די חשבון איז אז פארוואס suffer איך? איך suffer נאר, פשט וואס איז פארוואס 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 טו איך די, פארוואס בין איך צעריסן, פארוואס בין איך זיך מוסר נפש יעדן טאג צו טון עפעס אפילו עס איז מיך שווער און אפילו עס איז מיך שווערער ווי אנדערע מענטשן? פארוואס? ווייל איך וויל נאך האבן א חלק לעולם הבא, ווייל איך וויל נאך האבן א קשר מיט די אייבערשטער, ווייל איך וויל נאך קענען תשובה טון, ווייל איך וויל זיין ערליך און הייליג און דאס. אז יעצט אז איך זע אבער איך קען נישט, איז עס נישט possible, עס איז נישט available, די option איז נישט available פאר מיך, שובו בנים שובבים חוץ מאחר, אבער איך קען נישט anyway, נו, איז כאטש זיך אנהאבן אויף די וועלט. איז געענדיגט. געענדיגט מיט די, מיט די, מיט בעצם איך קען, איך קען, איך דארף שוין נישט fight ן. גייט ער און ער וויל הנאה האבן אין עולם הזה. איז ווען ער גייט דא הנאה האבן אין עולם הזה, ס'איז נישט פשט ער לאזט זיך נאך א תאווה, מ'דארף דאס פארשטיין, ס'איז אסאך טיפער ווי זיך נאכלאזן א תאווה. ס'איז א ס'איז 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 ער officially נעמט א זייט, right? ער officially לאזט אפ די fight, ער לאזט אפ די struggle, ער לאזט אפ די צוריסנקייט, און ער גייט און that's it, איך גיי ווערן א עולם הזה מענטש, איך גיי ווערן א תאווה מענטש, איך גיי ווערן א יצר מענטש, איך וועל צוליב טון די יצר און א כפרה מיט די יצר, ווייל די ווייסט פארוואס? ווייל די יצר קען נישט זיין happy anyway, ווייל ער האט געזאגט שובו בנים שובבים חוץ מאחר. די פראבלעם איז, און ווי דאס איז beautiful איז, די conversation גייט פאר ביי אים אין קאפ. זי ווייסט דאס נאכנישט. so זי זעהט אלישע בן אבויה. שטעל דיך פאר ווי any תנא זעהט אויס, אזוי זעהט ער אויס. זי זעהט אלישע בן אבויה, און ס'מאכט נישט קיין sense. זי זעהט, זי זעהט די puzzle דא, און זי זאגט, ולאו אלישע בן אבויה את? און דו דארפסט הערן ווי טיף די שאלה שניידט. ווער ביסטו? ווער איז די מענטש וואס איך קוק אויף? לאו אלישע בן אבויה את? אלישע בן אבויה טוט נישט אזעלכע זאכן. ווער ביסטו? ווען ער רייסט ארויס די פיגול בשבתא, וואס ער טוט איז, ווייסט דא די evidence וואס איז present אין court, די court case אויף ווער ווער די ווער די מוחזק דא איז, די court case אויף ווער איז דער מענטש, ווער איז דער character, דאס ווערט גע settle ט יעצט, דאס איז evidence presented אין court, ס'איז live evidence, וואס ער וואס ער טוט איז ער רייסט עס ארויס און ער זאגט אך, זאגט זי, יא זי זאגט אחרי, אה דאס איז נישט אלישע בן אבויה, דאס איז אחרי. און מיט דעם בעצם האט ער גע seal ט זיין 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 transition פון איינער וואס האט א struggle, און פון איינער וואס האט א fight, און פון איינער וואס איז צעריסן, און איינער וואס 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 האט א פינג פאנג פון עולם יצרי לעולם יוצרי, און that's it אחרי, און נישט אלישע בן אבויה, ער האט completely ער האט א נייע identity, און מיט דעם איז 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 די חטא אין די אין די אין די אין די אין די האי עלמא איז געגאנגען פון זיין א fight און א struggle צו זיין אן identity, און דאס איז געווארן זיין נייע identity, ער איז שוין נישט קיין אלישע. די גמרא ענדיגט זיך נישט דא, לאמיר ליינען די גמרא ווייטער. זאגט די גמרא אזוי, שאל אחר את ר' מאיר, זאגט ווייסט מען דאך ר' מאיר איז געווען א תלמיד פון אחר, האט ר' מאיר, האט אחר געפרעגט פון ר' מאיר, לאחר שיצא לתרבות רעה, מאי דכתיב גם את זה לעומת זה עשה אלהים. ס'דא א פסוק זה לעומת זה, זה לעומת זה מיינט איין זאך איז קעגן די צווייטע זאך, אזוי האט די אייבערשטער געמאכט די וועלט זה לעומת זה, וואס איז פשט אין די פסוק? נו, אמר לו, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא ברא כנגדו, בעולמו ברא כנגדו, יעדע זאך וואס די אייבערשטער האט באשאפן, האט ער באשאפן א לעומת זה, למשל, ברא הרים, ברא גבעות, ברא ימים, ברא נהרות, so די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אין variety, יא, so ס'איז דא בערג, ס'איז דא טאלן, ס'איז דא ימים, ס'איז דא rivers, און זיי זענען אנדערש אין nature. יא, יעדע זאך וואס די אייבערשטער האט באשאפן האט ער באשאפן כנגדו. אמר לו, זאגט אים אחר, רבי עקיבא רבך לא אמר כך, רבי עקיבא דיין רבי האט נישט אזוי געלערנט, אלא ברא צדיקים, ברא רשעים, ברא גן עדן, ברא גיהנום, כל אחד ואחד יש לו שני חלקים, יעדער מענטש אין דער וועלט האט צוויי חלקים, אחד בגן עדן, ואחד בגיהנום. זכה צדיק נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן, איז רשע נוטל חלקו וחלק חברו בגיהנום. לאמיך דיך פרעגן א שאלה. דו האלטסט ר' מאיר האט נישט געקענט די end פון די תורה? דו מיינסט אז דאס איז צוויי אנדערע תורות וואס רבי עקיבא האט דא געזאגט? ס'איז זייער obvious אז דאס איז איין גרוי יא, רבי עקיבא האט געזאגט אזוי ביים שיעור, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו ברא כנגדו, ברא ימים, ברא נהרות, ברא דאס, וואס איז די אויספיר פון דעם? ברא צדיקים, ברא רשעים, ברא גן עדן, ברא גיהנום, ס'איז די אויספיר פון די זעלבע ווארט, ס'נישט קיין צוויי אנדערע ווערטער. ר' מאיר האט זיך אפגעשטעלט. טראכט פון וואס, טראכט פון די conversation. יא, וואס איז די conversation וואס קיינער זאגט נישט הויך? conversation וואס, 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 איז פשט אזוי. אונז קוקט מיר אן אחר, so בעצם, אחר אין די, אין די מצב, איז נישט אלישע בן אבויה. און ער, ער שפילט פאר די אנדערע team. יא, ער האט completely אפגעלאזט, ער איז, ער האט נישט די struggle, ער איז איינער וואס האט completely surrendered. אזוי וואלסטו געמיינט. יא, בעצם, so ער קומט יעצט צו רבי עקיבא, צו רבי מאיר, און ער פרעגט רבי מאיר דאס, יעצט וואס, וואס expect ער פון רבי מאיר? ער expect פון רבי מאיר, ברא צדיקים ברא רשעים. יא, און, און, און רבי מאיר זאל אים זאגן, אז זכה צדיק נוטל חלקו וחלק חברו, דאס מיינט אז איך ר' מאיר בין איך נוטל חלקי אין דיין חלק, און איך אחר איך נעם מיר ווייל דו ביסט א עולם הבא מענטש און איך בין עולם הזה מענטש, ער וויל בעצם אז ר' מאיר זאל אים מודה זיין בפה מלא אז איך בין, ער וויל ער וויל ר' מאיר זאל אים זאל אים reinforce ן זיין position אלס אחר. ר' מאיר האלט נישט ביים טון, ר' מאיר שטעלט זיך אפ. אבער אחר fight פאר דעם, אפילו ר' מאיר האט זיך אפגעשטעלט, ר' מאיר שטעלט, ר' מאיר זאגט נישט, און by the way, זיי מדייק, כל אחד ואחד יש לו שני חלקים, יא, יעדע מענטש אין די וועלט האט שני חלקים, דאס איז די, דאס איז די, דאס איז די idea פון א מענטש, די צעריסנקייט, by the way זאגט רבי עקיבא, איז innate צו יעדע מענטש, יעדע מענטש בעצם האט שני חלקים, יעדע מענטש קומט אראפ אויף די וועלט און ס'איז דא צוויי חלקים. אבער זכה די צדיק איז נוטל חלקו וחלק חברו, און די רשע לא זכה איז נוטל חלקו וחלק חברו בגיהנום. כ'מיין, ס'איז ממש, מען דארף דא זען די, די, אבער ר' מאיר זאגט עס נישט. פארוואס זאגט עס נישט ר' מאיר? ווייל ר' מאיר, ר' מאיר וויל עס נישט זאגן. ר' מאיר וויל נישט גלייבן אז זיין רבי איז טאקע, איז טאקע א אחר. פשט איז ר' מאיר, די גמרא שפעטער זאגט, די גמרא פרעגט ווי אזוי האט ר' מאיר געקענט לערנען תורה פון א אחר, מען ווייסט דאך איז אם הרב דומה למלאך השם, איז תורה יבקשו מפיהו, אויב נישט, נישט. זאגט די גמרא ווי אזוי, זאגט די גמרא, ר' מאיר רימון מצא, תוכו אכל קליפתו זרק. אז ר' מאיר האט געטראפן, ער האט געגעסן די תוכו און האט אוועק געווארפן קליפתו. קוק אן ר' מאיר versus די זונה. ביידע זעען א פראבלעמאטישע, א פראבלעמאטישע אלישע בן אבויה. זי זאגט, דו ביסט אדער אדער, דו ביסט אדער אלישע בן אבויה אדער אחר, ס'איז נאר דא צוויי options, ס'איז דא זכה צדיק נוטל חלקו וחלק חברו, און לא זכה רשע נוטל חלקו וחלק חברו בגיהנום, ס'איז דא די צוויי options, אזוי זאגט די, דאס איז פון איר פערספעקטיוו, ממילא ביסטו אדער אלישע בן אבויה אדער א אחר. ר' מאיר איז תוכו אוכל קליפתו זרק, ר' מאיר זאגט ניין ניין ניין, דא איז דא א complex situation, דא איז דא איינער וואס איז א רימון, ס'איז מלא מצוות כרימון, ס'איז מלא תורה כרימון, ס'איז מלא תוכן. יעצט איז דא קליפות וואס דאס דארף מען אוועק ווארפן, אבער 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 ר' מאיר זעט ביידע זאכן. ס'איז נישטא קיין אחר. ס'איז דא נאך א conversation. די גמרא זאגט ווייטער, שאל אחר את ר' מאיר. ווי זעמיר דא? מאי דכתיב לא ירחנה זהב וזכוכית ותמורתו כלי פז. מ'רעדט וועגן די תורה. אז ס'איז נישטא קיין גאלד אין די וועלט וואס איז valued אזוי ווי תורה. זכוכית איז טייערע זאכן. וואס איז פשט אין דעם? אזוי פרעגט אחר פון ר' מאיר'ן. אמר לו, אלו דברי תורה שקשה לקנותם ככלי זהב וכלי פז, ונוחין לאבדן ככלי זכוכית. הערסט? הערסט וואס ר' מאיר זאגט אים? אלו דברי תורה שקשה לקנותם ככלי פז, ונוח לאבדן ככלי זכוכית. לאמיר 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 אים לאזן אויסרעדן. אמר ליה רבי עקיבא רבך לא אמר כן. אלא מה כלי זהב וכלי זכוכית, אף על פי שנשברו יש להם תקנה, אף תלמיד חכם, אף תלמיד חכם שסרח, אף על פי שסרח יש לו תקנה. וואס איז דא געשען? וואס איז געשען איז, אז יא, וואס איז די conversation? ער האט אים געפרעגט א פסוק, א צווייטע פסוק, לא יחנה זהב זכוכית וקליפות. וואס איז פשט אין די פסוק? זאגט ער אים אז אז דברי תורה איז קשה לקנותם ככלי זהב, ונוח לאבדן ככלי זכוכית. אזוי זאגט ר' מאיר פאר אחר, אז ס'איז מורא'דיג שווער קונה צו זיין תורה אבער ס'איז זייער גרינג עס צו פארלירן. וואס זאגט אים אחר צוריק? רבי עקיבא אברך דאמר כן. וואס האט ער געזאגט? אז תלמיד חכם אף על פי שסרח אזוי ווי זהב און זכוכית יש להם תקנה, אזוי אויך א תלמיד חכם שנ. וואס איז יעצט געשען? די tables turned. יא? וואס איז דא געשען? יעצט איז א מורא'דיגע contrast מיט די ערשטע, ס'איז ממש פונקט פארקערט ווי די ערשטע conversation. איך מיין אז ר' מאיר, פשט אזוי, וואס איז דא געשען מיט אחר? וואס איז געשען דא מיט אחר איז אז ער האט זיך פאר'פסק'נט אז ער איז ער איז א רשע נוטל חלקו וחלק חברו בגיהנום. ער איז א אחר, ער איז נישט אלישע בן אבויה. יעצט איך קען דיך נישט convince ן ווער דו ביסט, right? דאס איז די גרויסע פראבלעם, איך קען דיך נישט זאגן ווער דו ביסט. נאר דו קענסט מיך זאגן ווער דו ביסט. so ר' מאיר בעצם, דו קענסט דיך דינגען מיט די reading אין די גמרא, און by the way אלעס וואס איך זאג קענסט דיך דינגען, נישט נאר דא, בכלל, אבער כ'מיין ר' מאיר שפילט reverse psychology אויף אחר. נישט לשם reverse psychology, נישט ווייל ער איז א פינף יעריג קינד, ווייל ער וויל אים טאקע שטופן צום וואנט. איך בין נישט קלאר פונקטליך וואס ר' מאיר'ס position דא איז, אבער איך בין ברור, אזוי ווי איך בין ברור לעצטע מאל, אז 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 ס'איז איין דרשה, ר' מאיר ווייסט וואס אחר וויל דא. I mean, right, דאס איז, און איך מיין דא געט ער עס אים. יא, פשט איז אזוי. אחר, איך מיין בעצם אחר, אחר האט predicted אז ר' מאיר גייט אים זאגן ער האט האפענונג, און ער גייט זאגן אז ער קען נאך ליידער גיין זיך עס. ר' מאיר שפילט נישט די game, ר' מאיר זאגט ווייסט וואס? אסאך מאל איז עס אמת, אפשר איז די זונה גערעכט. אפשר ביסטו טאקע אחר. אפשר האסטו טאקע נישט קיין האפענונג. ווייל ער איז צופליקט! דאס איז וואס דו פארשטייסט נישט, ר' מאיר קען יא אחר, ר' מאיר רימון מצא תוכו אוכל כלבושי זרח, ער ווייסט אז בעצם ער איז צוריסן, ער ווייסט אז ער איז צופליקט, מיט דעם אז ער האט זיך יעצט אפגע'פסק'נט אלס א אחר, קען זיין דאס איז א convenient וועג ווי אזוי ער קען יעצט ווייטער גיין מיטן לעבן און נישט טראגן די, נישט שלעפן די צוויי צוריסענע identities אין זיך. אבער די רגע וואס ער זאגט אים דו האסט שוין נישט קיין האפענונג, וואס טוט אחר? ער זאגט ניין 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 ניין, תלמיד חכם אף על פי שסרח יש לו תקנה. זאגט אים רבינו נו איז חזור בך, טו תשובה, זאגט ער איך קען נישט, שוב בנים שבים חוץ מאחר. גייט אריין וואס עס מאכט דאך נישט קיין sense וואס דו האסט געזאגט. ווייל מצד אחד זאגסטו אז תלמיד חכם אף על פי שסרח יש לו תקנה, און מצד שני זאגסטו אז שוב בנים שבים חוץ מאחר קענסטו יא תשובה טון, איז יעדער קען תשובה טון חוץ פון דיך. וואס וויל איך מיט די גמרא? די גמרא איז די איז די perfect trajectory וואס יענע אינגערמאן אויף די phone described. און ס'איז בעצם אין אלע פון אונז. און די אמת איז, ס'איז דא א גמרא, לאמיך פשוט למען שלימות הענין לאמיר ענדיגן די גמרא. די גמרא זאגט אז ר' מאיר האט אים געזאגט, ר' מאיר האט אים נישט אפגעלאזט, ר' מאיר האט אים אריינגעשלעפט אין בית מדרש, זענען געגאנגען פרעגן קינדער פסוק לי פסוקך, און אלע פסוקים, דרייצן קינדער איינס נאכן צווייטן, זיי האבן אלע געזאגט nasty פסוקים, ממש ממש געפערליכע פסוקים אז ער האט נישט קיין האפענונג. און די לעצטע קינד איז געווען א קינד וואס האט געשטאטערט, ער איז געווען א מגמגם, און די קינד האט געזאגט די פסוק ולרשע אמר לאלהים מה לך לספר חוקי, און ער האט געזאגט ולרשע, אבער ער איז געווען א מגמגם, נישט קלאר גערעדט, און ער האט געהערט ולאלישע אמר אלהים מה לך לספר חוקי. און די ענטפער פון די גמרא איז, די גמרא זאגט אז עס איז צושניטן אויף דרייצן שטיקלעך, און כ'ווייס נישט, מ'האט געשיקט דאס, די בן איש חי לערנט דארט אין די גמרא, די בן יהוידע, אז ס'מיינט ער האט גענומען די ספר תורה וואס די משלי וואס ער האט געזעצן מיט, און ער האט עס צוריסן אויף, יענץ צוריסן און יענץ whatever, anyway, לערן however דו ווילסט. אבער די point, די point of די matter איז, איך מיין אז, מען וועט באלד צוריק קומען צו די לעצטע part פון די עדות. אבער ווען ווען אונז רעדן פון די trajectory פון איינער וואס גייט אדורך די situation, so מען נעמט א מענטש, און די מענטש טרעפט זיך אין א situation ווי, פשט איז אזוי, איך וויל זיין א עובד השם, איך וויל איך וויל איך וויל דינען די אייבערשטער, איך וויל זיין אן עובד השם, יעצט, איך וויל זיין א עובד השם, אבער ס'איז שווער צו זיין א עובד השם, ווייל איך fight, איך האב א struggle, איך האב א fight, איך בין אין עולם הזה, און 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 ס'איז נישט גרינג צו זיין א עובד השם. און די אמת איז, ס'איז נישט נאר נישט גרינג, ס'איז psychologically, איך איך האב די פראבלעם, ווייל איך איך זע איך זע אין די one hand, איך וויל דאווענען, איך האב גרויסע שאיפות, איך וויל לערנען, איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל האבן ערליכע קינדער, איך וויל דאס טון, איך וויל איך וויל האבן א חלק אין גן עדן, איך וויל האבן א קשר מיט די אייבערשטער, איך וויל סדר פילן ביים סדר טיש, איך וויל enjoy ען א שטיקל גמרא, איך וויל עס טון. און איך וויל עס טון, איך בין גרייט צו צאלן פאר דעם, איך בין גרייט אויפצושטיין פרי פאר דעם, איך בין גרייט, איך בין גרייט צו טון אלעס פאר דעם. On the other hand, די מציאות איז אז איך בין א trajectory פון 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 רע וואס איך בין נישט מצליח זיך ארויסצוזען פון. יעצט, די שאלה איז, וואס אחר זאגט איז אזוי, ווען איך, ווען איך האב האפענונג, ווען איך קען ארויסקריכן פון דעם איין טאג, ווען איך האב א חלק לעולם הבא, ווען איך הער אז שובו בנים שובבים אז איך קען תשובה טון, איז דעמאלטס, פיין, דעמאלטס לוינט זיך צו צו push, דעמאלטס לוינט זיך צו אדורכגיין די grind, ווי שווער ס'איז נפשיות'דיג, ווי שווער ס'איז רוחניות'דיג, ווי שווער ס'איז אין די חיי יום יום, איך בין גרייט דאס אלעס צו טון, איך בין גרייט דאס אלעס מיטצומאכן, ווייל איך ווייס אז איך האב א חלק לעולם הבא, איך ווייס איך האב א future, איך ווייס איך האב א האפענונג, איך ווייס אז איך קען צוליב טון דעם אייבערשטן, איך ווייס אז דער אייבערשטער קען אראפקוקן און זאגן ישראל השם חי אספאר. אבער די רגע וואס איך מאך א חשבון און איך פארשטיי אז דאס איז אז שובו בנים שובבים חוץ מאחר, די רגע וואס איך פארשטיי אז יעדער קען תשובה טון חוץ פון מיך ווייל איך האב שוין געטרייט טויזנט מאל ס'ארבעט נישט, ווייל איך האב שוין געשפילט די game מיט די גמרא, עס איז אויב אזוי ליפוק מיניה למאי עלמא. איז פארוואס דארף איך סתם סתם שלעפן דעם סוכה פאר גארנישט? פארוואס זאל איך סתם האבן guilt און shame און pain? פארוואס דארף איך סתם מיטמאכן די גאנצע זאך anyway? איך קען דאך סייווי נישט צוליב דעם איינעם, איך גיי anyway נישט בעצם ארויסגיין פון דא אן עובד השם, איך ווייס אז איך קוק אין די future איך גיי סייווי נישט זיין דאס וואס דאס וואס איך האב געהאפט איך גיי זיין, דאס איז מיינע שאיפות אין ישיבה קטנה געווען. איז אויב אזוי ליפוק ולענה מאי עלמא. און ליפוק ולענה מאי עלמא איז נישט נאר ווייל דאס איז די default און דאס איז געשמאקער. ס'איז ווייל דאס, דאס קען איך טון, איך וויל נעמען א זייט, איך וויל, דאס איז ווי די חטא גייט פון זיין, פון זיין אן action, און זיין עפעס וואס איך טו, און עפעס וואס איך בין אדורכגעפאלן, צו זיין ניין דאס איז ווער איך בין, איך בין א אחר. און דער מענטש אין אנהייב האט א מורא'דיגע struggle, ווי קענסטו טון אזא זאך, למה לי שמענו ביד? די ערשטע מאל ער האט געטון א געוויסע ענין האט ער געזאגט, למה לי שמענו ביד, ווי קענסטו טון אזא זאך? ניין איך וועל דיר ווייזן, און איך וועל דיר ווייזן דווקא, פארוואס זאל איך דיר ווייזן דווקא? ווייל איך וויל מיך ווייזן, ווען אחר האט ארויסגעריסן די צנוין די פיגלע בשבתא, דאס איז נישט געווען איר צו prove ן א point, דאס איז געווען זיך צו prove ן א point, קוק וואס איך קען טון, איך קען ארויס רייסן א פיגלע בשבתא און געבן פאר א זונה, אלישע בן אבויה קען זיך נישט זיין, עס מוז זיין אז איך בין אחר, און יעצט גלייב איך באמת אז איך בין אחר, יעצט האב איך נישט קיין guilt פארן זיין אחר, איך פרוביר נישט צו זיין א צווייטן, און finished, איך בין happy מיט דעם, איך בין comfortable מיט דעם, איך טו נישט קיין תשובה, און תשובה exist anyway נישט, און זיכער נישט פאר מיך, און ממילא איך בין okay, און ממילא יעצט קען איך טון וואס איך וויל guilt free, איך בין א בעל עבירה, יא, טו מיך עפעס, אזוי ווי יענער געזאגט, איך בין קיינמאל, איך פאל נישט אדורך, איך גיי געהעריג אריין, אזוי, מיט א מיט א Escalade, יא. און די אמת איז, אז דאס איז א חורבן נורא, און דאס, וועגן דעם רעדט מען דערפון, פארוואס רעד איך דערפון יעצט, וואס איז די גאנצע שמועס פון אחר, ווייל דאס איז לדעתי די bottom, דאס איז, דאס איז rock bottom. Rock bottom איז, rock bottom נישט איינער וואס איז נכשל אין עבירות. Rock bottom איז איינער וואס מאכט די מסקנא אז איך בין א אחר. שובו בנים שובבים שובבים חוץ מאחר מיינט אחר קען נישט תשובה טון. וואס מיינט אחר קען נישט תשובה טון? די ראשונים זענען זייער busy, די חסידישע ספרים, די מוסר ספרים, יעדער איינער וועט רעדן דערפון אין א מינוט. אבער אין די most basic level, וואס מיינט שובו בנים שובבים חוץ מאחר? וואס מיינט די statement אפילו? יעדער קען תשובה טון חוץ מאחר? שובו בנים שובבים חוץ מאחר מיינט אויף אן עבירה, פשט איז אזוי, ווען ס'איז דא א מענטש, איז דא א מענטש און ער האט געטון אן עבירה, so איך בין א מענטש, אין אונזער אין אונזער situation וואס אונז האבן גערעדט איז דא איז דא די קאר, און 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 די יצר drive ט, right, די engine האט די wheel, דאס איז די פראבלעם, איז יעצט איך איך קען decide ן ווער זאל drive ן, און ער drive ט, איך לאז אים drive ן, איך נעם צו, יא ס'איז דא א גאנצע struggle ווער ס'האט די wheel, דאס איז מיך decide ן ווער ס'גייט דא drive ן. אבער אחר זאגט בעצם אז ס'איז נישט פשט איך האב געזינדיגט, ס'איז נישט פשט איך האב געלאזט די יצר הרע נעמען די רעדל אדער איך בין נכשל געווארן אין דאס. אחר. פשט איז איך בין נישט, איך בין בכלל נישט אין די fight, איך בין בכלל נישט אין די struggle. איך בין נישט דער מענטש וואס struggle ט מיט זיין יצר הרע. איך בין א אחר. און דאס alleviate, דאס alleviate זיין פראבלעם, אבער to the point אז ער קען, ער קען טאקע נישט תשובה טון, מיר טראכט דערפון, אויף אן עבירה קענסטו תשובה טון, right? דו האסט, דו האסט, אויב דו האסט גע, לאמיר זאגן דו ביסט א, לאמיר דו דו האסט געשריגן אויף דיינע קינדער, right? So דו שרייסט, איז דו פילסט guilty, מ'טאר נישט שרייען אויף די קינדער, מ'טאר דאך שרייען אויף די קינדער, so דו, so דו ווייסט אז דו האסט געטון א עוולה, יעצט א עוולה קענסטו תשובה טון, קענסט זאגן I'm sorry, קענסט ארבעטן אויף כעס, קענסט whatever, ס'איז דא זאכן וואס דו קענסט טון, דו ביסט נכשל געווארן אין אן עבירה, דו ביסט conscious וועגן דעם, so דו טראגסט די עבירה, דו ווייסט וואס דו האסט געטון, און דו זאגסט okay, איך גיי נעמען responsibility מיט די עבירה וואס איך האב געטון, און איך גיי תשובה טון אויף דעם. אחר זאגט איך בין א שרייער. יעצט א שרייער קען נישט תשובה טון. ווייל דאס איז נישט קיין עבירה, עס איז אן identity. אויף identity קען מען נישט תשובה טון, מ'קען תשובה טון אויף עבירות, מ'קען נישט תשובה טון אויף identity. שובו בנים שובבים חוץ מאחר מיינט אז די רגע וואס דו האסט אפגעמאכט דו ביסט אחר קענסטו נישט תשובה טון. יעצט דו קענסט ארויסקריכן דערפון ביים צוריקטוישן דיין identity, דאס קען מען רעדן וועגן. אבער ווילאנג דו האסט אפגעמאכט אז דו ביסט א מענטש וואס איך איך פאל נישט דורך, איך גיי לכתחילה אריין, איך בין אזא מענטש וואס איך ווייס אז די גאנצע לייביג וויל ערעם איי עלמא, פארוואס? ווייל היות איך גיי anyway נישט האבן קיין חלק לעולם הבא, היות איך גיי anyway קיינמאל נישט קענען תשובה טון איז מיין תשובה היינט א זיוף, מיין תשובה היינט איז meaningless, די גאנצע struggle איז פאר גארנישט, אויב אזוי גיי איך עס נישט טון. אבער אחר איז שוין אריבער דאס נאך פאר די בת קול? ניין. so די שאלה איז פונקטליך וואס די גדר דארט פון די בת קול איז. און וואס די בת קול האט געזאגט. דאס איז א גרויסע סוגיא, ס'איז דא א סתירה אין די בבלי און ירושלמי מיט דעם. איך וויל נישט ווערן זייער technical אין דאס. אבער מען דארף deal ן מיט דעם אביסל. איז פשט איז, איך וועל מיין זאגן וואס זאגן. ס'איז משמע אין די גמרא אז זי האט אים געגעבן די נאמען. אמרו אחר הוא. איז מסתבר צו זאגן אז דאס אז די גמרא רופט אים אחר און די בת קול, כאילו, די שאלה איז וואס די בת קול טוט דארט פאר דעם. גערעכט. איז על כל פנים, וואס אונז דארפן דא פארשטיין, און לאמיר עס יעצט אר פיין, יעצט הנוגע לענינינו. הנוגע לענינינו איז אז אז ווען אונז מאכן מיר דעם דעם חשבון, און אסאך מאל דאס איז דאס איז וואס געשעט ווייל א מענטש דרייט זיך ארום און א מענטש איז frustrated, א מענטש איז אויפגעגעסן, א מענטש פילט פילט ווי אזא failure, א מענטש פילט ווי ער איז governed ביי חטא, ער ער איז אין א vicious cycle וואס ער קען זיך נישט ארויסזען פון. און ווילאנג ער האלט נאך אן צו זיין רצון זיך מתגבר צו זיין, ווילאנג ער האט נאך א שאיפה אמאל צו זיין א עובד השם, ווילאנג ער האט נאך א שאיפה צו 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 תובע זיין פון זיך בעסערס, איז ער מורא'דיג torn אין זיך. און די solution פאר דעם איז אחר. די solution צו alleviate ן אלע די pain צו זאגן איז, געענדיגט. איך בין, איך בין אזא מין מענטש. און די פראבלעם איז, די רגע וואס דו זאגסט אז דו ביסט אזא מין מענטש, די רגע וואס דו נעמסט די action און דו זאגסט okay, one plus one equals two, פון די fact אז איך טו אזוי מיינט אז איך בין אזא מענטש, וואס דאס איז, וואס דאס איז נישט מוכרח בכלל. מיינט ס'קען זיין אז דו האסט אזוי געטון. און אמת איז, אויב דו קוקסט אן אלישע בן אבויה פארדעם, קוק אים אן ווי ר' מאיר. ס'איז דאך דא צוויי models ווי אזוי עס אנצוקוקן. קענסט אנקוקן ווי ר' מאיר, קענסט אנקוקן ווי די זונה. איין מאדעל זאגט אז אדער אדער אלישע בן אבויה אדער אחר, ממילא ווען דו קוקסט זיך אן אליין זאגסטו אזוי בין איך אלישע בן אבויה בין איך אחר, אלישע בן אבויה בין איך זיכער נישט, א תנא וואס איז נכנס לפרדס בין איך נישט, ווייל איך בין שמוציג און איך בין א חוטא און איך בין א ככלב ששב על קיאו, איז אויב אלישע בן אבויה בין איך נישט בין איך א אחר, און I'll prove it to myself אז איך בין א אחר to the point אז איך גיי טון וואס איך גיי טון till I'll stop feeling guilty about it, און איך וועל זיין okay מיט דעם, און געענדיגט, און אויב אזוי די אמת איז דעמאלטס וועסטו הערן א בת קול, שובו בנים שובבים מחוץ מחנה, יעצט ווייסט מען, אונז האבן גערעדט לעצטע מאל, די בעל שם טוב זאגט אז יעדן טאג איז בת קול יוצא מאחורי ושובו בנים שובבים. און יעדע מאל א איד האט א הרהור תשובה קומט עס פון די בת קול וואס זאגט שובו בנים שובבים. אבער די בת קול וואס אזא מענטש הערט יעדן טאג איז שובו בנים שובבים חוץ מאחר. און די אמת איז, וואס עס שטייט אין די לעצטע גמרא דארט מיט די קינדער, אז ער הייבט אן צו project ן. ס'איז אזוי funny, ווייל די קינד האט דאך אפילו נישט געזאגט, די קינד האט נישט געזאגט אלישע, די קינד האט געזאגט אל רשע אמר להם מה לך לספר חוקי. יעצט רשע און אלישע זענען צוויי זייער אנדערע זאכן. רשע אמר להם מה לך לספר חוקי מיינט אז א רשע טאר נישט לערנען. יעצט, דו קענסט תשובה טון קענסט ווערן אויס רשע. אלישע אמר להם מה לך לספר חוקי מיינט אז די אייבערשטער זאגט אז דו ביסט א אחר. ביז יעצט האט נאר די זונה געזאגט אז דו ביסט א אחר. יעצט אלישע אמר להם מה לך לספר חוקי. ער האט באקומען א שטעמפל פון הימל אז איך בין א אחר. ער האט עס קיינמאל נישט באקומען. אבער דאס איז די nature פון איינער וואס האט זיך פאר'פסק'נט אז ער איז gone, ער זעט עס איבעראל, ער project עס, ער פ דא דא שטייט איך בין נישט גוט, דארט שטייט איך קען קיינמאל נישט תשובה טון, יענער האט מיך דאס ווייל ווייל יענער treat מיך אזוי, ער הייבט אן זען סימנים איבעראל, צווישן פון מענטשן, פון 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 די תורה, פון איבעראל, אז ער איז gone. און דאס reinforce ט אים בעצם, right? אלעס וואס ער זעט גייט אים יעצט reinforce ן אז ער איז gone און ער קען שוין קיינמאל מער נישט תשובה טון. so, רב צדוק זאגט א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, און איך מיין עס איז נוגע פאר אונז, רב צדוק זאגט אזוי, ס'איז אין צדקת הצדיק, אונז האבן אמאל גערעדט דערפון שוין, רב צדוק זאגט אזוי, בימי נעורים, ס'איז אין צדקת הצדיק, איך מיין צדיק ו', בימי נעורים רתיחת התאווה מתגברת, ואז מרבה חטאים מצד היצר הרע. וגם כן מסוגל טוב הרבה מצד יצר טוב וחשקות לדברי תורה. זאגט ער אזוי, וזה היה דור המבול, וזה היה דור המדבר. זאגט ער אזוי, די דור המבול, בשגם בגימטריא משה, די דור המדבר, ס'איז געווען די זעלבע דור, די ארי זאגט אז ס'איז געווען די זעלבע דור, השם למבול ישב, די מים, די מים פון די מבול, יא אזוי ווי די מדרש זאגט דארט, השם איז לאמיתו, השם איז לשלום, געגאנגען צו בלעם, יא בקיצור איך וויל נישט פארקריכן דא. על כל פנים, וואס רבי צדוק זאגט איז א fascinating זאך, ער זאגט אז ס'איז דא א פייער, אין די דור המבול איז געברענט, אזוי ווי די חזל זאגן בריתכון קלקלו בריתכון נדונו, ס'האט געברענט א פייער ביי די דור המבול, א ריזיגע פייער, א פייער פון תאווה. און ביי די דור ביי יא, און אויף די דור וואס שטייט אין די פסוק, יצא לב אדם רע מנעוריו, אזוי זאגט די אייבערשטער אויף די דור המבול, זיי זענען נעורים, וואס הייסט זיי זענען יצא לב אדם רע מנעוריו, ווייל די דור המבול איז אזוי פארזינקן אין חטא, זיי זענען אזוי פארקראכן אין חטא, אז זיי זענען ממש, ווי חזל זאגן אפילו די בהמות און די חיות, ממש פארזינקן אין חטא עד הסוף, אזוי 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 איז דער פייער געברענט. וואס שטייט איבער די דור המדבר? די דור המדבר שטייט, זכרתי לך חסד נעורייך אהבת כלילות אויך. זיי האבן געהאט א פייער, ביי זיי האט געברענט א פייער, ביי זיי האט געברענט אבער די פייער פון השם עוז לעמו, השם עוז לעמו יתן השם יברך את עמו בשלום. so זאגט רבי צדוק, עס איז דא בעצם א דור המדבר, עס איז דא א דור המבול, זיי האבן בריתכין קלקלו בריתכין נידונו, און זיי האבן די ריתחא דאורייתא, right? זיי האבן בעצם די זעלבע זאך. ס'ברענט א פייער. זאגט רבי צדוק, דורו של משיח, אז יהיה פעם שלישי אותו הדור. און דעמאלטס וועט קומען בערבוביא חטאת נעורים וחסד נעורים, והטוב יתגבר על הרע ויתהפך לטוב. so איך וויל נאך נישט רעדן פון די תיקון, דאס איז נישט מיין ענין יעצט. איך וויל די יעצט רעדן נאר פון problems. ווייל איך וויל איך וויל עס איך וויל עס אויסקוועטשן ביזן סוף. נעקסטע מאל וועל מיר שוין רעדן פון תיקון. אבער וואס ער זאגט איז אז ווען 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 א מענטש קוקט זיך אן און ער מאכט א חשבון אזוי, איך בין אדער א אחר אדער אלישע בן אבויה, איך בין איינער פון די צוויי, איך קען נישט זיין ביידע. איך בין אדער חסד נעורים אדער אדער חטאת נעורים, right? איך בין איינער פון די צוויי, בין איך א דור המדבר אדער בין איך א דור המבול, בין איך א דור וואס איז חטא און בריתכין קלקלו בריתכין נידונו, אדער בין איך א דור פון ריתחא דאורייתא. די תירוץ איז אז דו ביסט ביידע. און די fact אז דו זעסט מארגן אז דו האסט אלע מיני אנדערע ריתחאות, ס'זאגט גארנישט וועגן היינט. נישט ווייל מארגן זאגט גארנישט וועגן היינט, ווייל באמת דו ביסט ביידע. ווער איז, נאכאמאל, קוק ר' מאיר, ר' מאיר, ווייסט, אונז זעמיר זייער צוגעוואוינט צו זאגן אז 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 א רשע, ס'איז נישט פונקט, ס'איז נישט די מענטש, ס'איז נישט די, ר' מאיר ניין ניין, ר' מאיר זעהט דא, ס'איז נישט פשט ר' מאיר זעהט נאר גוטס, ר' מאיר איז נישט קיין hippie, וואס ר' מאיר זאגט ניין, אחר איז גוט און ער איז געווארן abused אלס א קינד, ניין ניין ניין, ר' מאיר זאגט דאס נישט. ר' מאיר זאגט, תוכו אכל קליפתו זרק, ס'איז דא א קליפה, און די קליפה איז זרק, ס'איז דא דא א פראבלעם און די פראבלעם איז נישט גוט, און די פראבלעם טאר מען נישט פארענטפערן און די פראבלעם גיי איך נישט justify ען, און די פראבלעם איז רע גמור מוחלט, finish געענדיגט. אבער ס'איז דא א תוכו אכל. און דו דארפסט דיך אנקוקן, דו דארפסט, ווייל אונז האמיר די conversation all the time, שואל אחר את ר' מאיר, בין איך נוח לאבדן ככלי זכוכית אדער אף בי תלמיד חכם שרחבי יש יש לו תקנה? so, וואס אונז דארפן מיר בעצם פארשטיין איז אז כל זמן וואס דו מאכסט נישט אפ אין קאפ אז דו ביסט א אחר, און די סיבה by the way, מ'דארף דאס נאר פארשטיין, די סיבה פארוואס דו מאכסט אפ אין קאפ אז דו ביסט א אחר איז because you feel like you living a lie, you feel like ווי ס'איז meaningless, די struggle איז meaningless ווייל דו קענסט נישט מנצח זיין, און ס'איז א ליגנט. זאגט דיך רבי צדוק ס'איז נישט קיין ליגנט, א ליגנט איז עס נישט, דאס איז די description, דו ביסט א bipolar נפש, דאס ביסטו, און די poles זענען by the way ממש די north און די south pole, די most extreme, יעצט ס'איז נובע פון די זעלבע שורש, ס'איז נובע פון די זעלבע פלאץ, ס'איז נובע פון די פייער וואס ברענט אין דיך, איז איז ווען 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 דו קוקסט דיך אן און דו פרעגסט דיך ווער בין איך, איז איינמאל איינער זאגט איך בין א אחר, איינער איינמאל איינער accept defeat, ער accept די fact אז איך בין א חוטא, איך בין איך בין שמוציג, איך בין קליפה, איך בין איינער וואס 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 וואס, די רגע דו טוסט דאס קענסטו נישט תשובה טון, געענדיגט, דו ביסט gone. ס'דא א מעשה מיט מיט די צמח צדק, אז די צמח צדק איז געווען א חסיד, די צמח צדק איז געווען א חסיד, די צמח צדק איז געווען א חסיד וואס האט so די צמח צדק געהאט א חסיד וואס א חסיד, חסידישע איד, די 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 חסיד האט געטון אסאך ביזנעס, און ער האט געטון ביזנעס אין דייטשלאנד, שכוח, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בריתכין קלקלו. איז איז so צמח צדק געהאט א חסיד, א חסידישע איד, געגאנגען אנגעטון ווי א חסידישע איד, געלעבט ווי א חסידישע איד, און ער האט אנגעהויבן טון ביזנעס מיט די פריצים, און ער האט געטון ביזנעס מיט די פריצים אין דייטשלאנד whatever, און ווען ער איז געגאנגען טון ביזנעס, קען מען דאך נישט גיין, קען מען דאך נישט גיין מיט א שטריימל אזוי ווי א חסידישע איד, איז מען געגאנגען דארט מיט די פריצים, האט ער זיך אנגעטון ווי א דייטשער מיט א צילינדער, האט זיך אנגעטון ווי א gentleman. פיין, און אזוי האט ער, ווען ער איז געקומען צום רבי'ן איז ער געגאנגען א שטריימל, ווען ער איז געגאנגען צום צו די פריצים איז ער געגאנגען אנגעטון מאדערן. פיין. לימים, ער האט אנגעהויבן טון מער ביזנעס, איז געווארן מער successful, האט אנגעהויבן טראכטן, משוגעת, איך גיי צום רבי'ן, איך טו זיך אן א קאסטום, איך זיץ דאך דא מיט די פריצים א גאנצן טאג, מען זיצט, מען פארברענגט, מען לאכט, מען שמועסט, דו ווייסט דאך ווי היימיש ס'איז, איך גיי אנגעטון אזוי, מיט זיי לעב איך. יא, סתם מאכן א show פאר די רבי. Finish, ער איז נישט געגאנגען. האט אויפגעהערט צו פארן, ער האט נישט געקענט יעצט גיין צו די רבי אנגעטון מיט דעם, דאס קען מען דאך נישט. איז ער נישט געגאנגען. פיין, איז א לאנגע צייט נישט געפארן צו ליובאוויטש. איז פיין, למעשה, א איד איז דאך א איד. עס האט אים געציפט די נשמה, ער האט זיך געבענקט צום רעבן. נאך אפאר יאר האט ער אפגעמאכט ער גייט פארן צו ליובאוויטש. איז ער געפארן, ער איז געפארן צו צמח צדק, אבער דעמאלט האט ער אפגעמאכט גענדיגט מיט די show, די charade, איך גיי גיין אנגעטון כמו שהיא, ווייסט דו, take or leave it, this is who I am, and accept me the way I am, דאס, סוג של. ער קומט אן מיט דעם צילינדער און מיט דעם שיין אנגעטון, ער קומט אריין צום רעבן, און דער רבי זאגט אים, יענקעלע, וואס איז דאס? זאגט ער, געענדיגט. אפגעמאכט, וואס דארף איך אויסנארן דעם רעבן? כ'גיי דארט, איך גיי מיט די פריצים אזוי א גאנצן טאג, וואס דארף איך נאר אויסנארן דעם רעבן? איך קום אן אזוי. זאגט ער, אוי אוי וויי יענקעלע, איך האב געמיינט אלע יארן אז דו נארסט זיי אפ. דאס איז די שאלה דא. וועם נארן אונז אפ? אונז, אונז אלע דרייען זיך ארום ווי דעם חסיד. איך גיי אריינקומען אין בית מדרש, איך נאר אפ דעם אייבערשטן, איך גיי יעצט דאווענען, די אייבערשטער ווייסט נישט וואס איך טו, די אייבערשטער ווייסט וואו איך שטיי, די אייבערשטער ווייסט ווי מיין situation איז. איך שלאפ נאר אין די אייבערשטער, איז וואס טוט מען? קומט מען נישט, מען דאווענט נישט, מען לערנט נישט, אדער צו דו דאווענסט יא, דו גייסט נישט יעצט pretend ן צו באמת, ווייל ווייל דו ווילסט דאווענען, דו ווילסט זאגן נשמת, דו ווילסט זינגען שבת ביים טיש עפעס א זמירות, זאל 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 דאס זאלסט אריינגיין אין דעם, אבער וואס איך האלט נאר אין דעם אייבערשטן, און וואס טוט מען? גייט מען נישט. דאס איז וואס איך האב געזאגט אין אנהייב, אז איך מיין אז אזויפיל זאכן וואס זענען נישט קנאה תאווה כבוד איז א result פון די fact אז וועם נאר איך anyway, פארוואס? איך זאל סתם, איך זאל סתם דאווענען, איך זאל סתם אריין, זיך אריינטון אין א דאווענען, איך זאל סתם לערנען עפעס א ספר יעדן טאג, יעצט אין אלול זאל איך לערנען שערי תשובה רבינו יונה, פארוואס? פאר וועם? וואס האב איך דערפון? ליפוק מיניה מאי עלמא. ס'איז נישט נאר ווייל, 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 ס'איז, פשט אזוי, איך וויל נישט, די אייבערשטער קען דיך נישט, קען איך נישט אפנארן, איז איך בין ווער איך בין, און איך בין אחר, און ממילא גיי איך נישט טון X Y Z, און איך גיי זיך נישט מוטשען, און און מער פון דעם אז מצד ה convenience, ס'איז נישט קיין convenience, מענטשן מאכן א טעות זיי מיינען ס'איז א convenience, ס'איז נישט קיין convenience, ס'איז נישט פשט אז איך גיי נישט יעצט דאווענען ווייל ס'איז א convenience, איך גיי נישט יעצט דאווענען ווייל אויב איך דאווען גייט עס מיך ברענגן, גייט עס מיך מאכן פילן, גייט עס מיך, מיין דאווענען גייט מיך, גייט מיך אפירהאלטן אויף וואס איך טו, און, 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 און איך קען נישט לעבן מיט דעם, ווייל, ווייל, פשט, again, דא גייען מיר צוריק די גאנצע cycle, ווייל ווען איך קען זיך ווען אפשאקלען פון מיינע אלע habits, ווען איך קען ווען ווייטער גיין, וואלט איך עס געטון, אבער איך קען דאך נישט, נו, אחר. איז די שאלה וואס אונז אלע דארפן זיך פרעגן איז, ווער נארט ווער נארט וועם אפ? און די אמת איז, וואס איז די עכטע תירוץ? קיינער נארט קיינעם נישט. דאס איז די אמת'ע תירוץ. ווייל מ'איז טאקע דא און טאקע דארט. דו ביסט טאקע א דור המבול און דו ביסט טאקע א דור המ... מ'גייט מ'גייט נישט glaze ן די גאנצע זאך. מ'גייט נישט sugarcoat ן די fact. ניין ניין ניין. ס'איז טאקע דא א פראבלעם פון די דור המבול. ס'איז טאקע דא א פראבלעם ווי דו מוטשעסט דיך, ס'איז דא א פראבלעם ווי ווי דארט איז איז זאכן וואס טויגן נישט. און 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 ס'איז דא די זייט וואס דו ווילסט טאקע דאווענען. So, די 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 שטייט שוין בעצם אין די ראשונים אפילו, אז שבעה בנים שובבים חוץ מאחר, נישטא קיין צד בכלל אז אחר האט נישט קיין תשובה טון, נישטא אזא צד. קיין אין די ראשונים, די מאירי גלייך אנהייב, די מאירי האט א ספר אויף תשובה, חיבור התשובה, און די ערשטע זאך וואס ער זאגט, ער הייבט אן דער ספר אויף תשובה, זאגט ער אז יעדע איד קען תשובה טון, און ער זאגט איי אחר, גייט ער אריין א גאנצע rant וועגן אחר. אבער ס'איז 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 נישטא קיין, so בארדיטשובער רב זאגט, אפטער רב זאגט, אז איך מיין גראדע רבי ששון, די זיידע רבי ששון סאלאנטער זאגט אויכעט אזוי, אז שובו בנים שובבים מיינט אז די אייבערשטער רופט א מענטש, שובו בנים שובבים, די אייבערשטער בעט א מענטש קום צוריק אהיים, שובו בנים שובבים, און הבא לטהר מסייעין אותו, יא, פשט אזוי, די אייבערשטער רופט דיך, קום, און אויב דו זאגסט okay איך קום, איז הבא לטהר מסייעין אותו, שובו בנים שובבים חוץ מאחר מיינט אז that's it, אויב דו ווילסט, דארפסטו קומען. פשט אזוי, דו ביסט, אויב, דאס ממש גייט צוזאמען מיט וואס מ'האט פריער געזאגט, ווייל אויב אויב דו ביסט אין א position אז ס'נישט דא מיט וועם צו רעדן, איז דעמאלטס האב איך דיך נישט וואס צו רופן. איז ווען דו ווילסט, וועסטו קומען, ווען דו מאכסט אפ אז דו ווילסט קומען, קום. דאס דאס אזוי לערנען, אזוי לערנט, איך מיין אז, איך מיין איך האב עס געזען בפירוש אינעווענדיג פון אפטער רב, בארדיטשובער רב, רבי ששון סאלאנטער, די זעלבע ממש בעצם on the same lines. מ'טייטשט דאס אויך אויף אין מספיקין בידו לעשות תשובה. יא, אז so דאס גיימיר דארפן רעדן אביסל דאס. על כל פנים, איז איך האף אז ס'איז ארויסגעקומען דא, so וואס איך וואס וואס וויל איך מיט דעם מיט דעם גאנצן ענין דא? וואס איך וויל דא איז אזוי. אז אז ווילאנג א מענטש, ווילאנג ס'איז אן עבירה, ווילאנג ס'איז אן action, ווילאנג ס'איז א פראבלעם, קען מען תשובה טון אויף דעם. די רגע ס'ווערט אן identity, און איז that's it, you're gone. און וואס אונז דארפן מיר, וואס אונז דארף מיר פארשטיין איז, אז דאס אז דו ביסט צופליקט מיט ביידע רצונות, דאס דאס איז ווער דו ביסט. יעצט מיט רעדן ווי אזוי מען קען לעבן אזוי, איז בעצם, כ'האב דיך בא'עוול'ט דעם עולם, ווייל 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 כ'האב דיך כ'האב דיך געשריבן יעצט, so hang in there, דא האבן א solution פאר דעם, ווייל פשט אזוי, די סיבה פארוואס ער האט דיך געלאפן צו דעם אחר איז ווייל ער האט א פראבלעם, און די פראבלעם דארף מען solve ן, מען קען נישט סתם לאזן הענגען, אבער יעצט גייט מען עס לאזן הענגען, און למעשה יא, דו האסט צוויי דו האסט צוויי extreme רצונות, און ביידע זענען אמת, און ביידע זענען זענען בעצם פונקט אזוי אמת, ביידע זענען פונקט אזוי אמת, ס'איז דא א תוכו, ס'איז דא א קליפתו, און ביידע זענען דארט, און ביידע ציען און ביידע ברענען, און די fact אז די איינס איז דארט איז נישט קיין סימן אז די אנדערע איז נישט real, זיי ביידע זענען real און זיי ביידע זענען אמת. און אויך און וויי מען מאכט די מסקנא איז איין זאך בעט איך דיך, ווער מיר נישט קיין אחר, ווער מיר נישט קיין אחר, און אויב דו ביסט מיר געווארן אן אחר, איז קריך ארויס פון דארט, חזור בך, אזוי ווי ר' מאיר, דאס פון ר' מאיר וואס האלט דיך אן און זאגט, תלמיד חכם אף פי, ניין דאס האט ער געזאגט, יא תלמיד חכם אף פי שסרח יש לו תקנה. און פארקערט, די אמת איז דו גייסט דארפן טון, you have to admit it, ס'איז דא ארבעט וואס דו גייסט דארפן טון, קען זיין ס'איז אביסל שווערער, קען זיין דו דארפסט גיין, אבער אבער מען קען עס טון. און די ירושלמי האט זייער א tragic ending צו די לעבן פון אחר, בבלי, בבלי האט א אנדערע version. בכלל די גאנצע שמועס אונז האבן יעצט געזען אין די בבלי, די ירושלמי האט א גאנץ אנדערע version פון די גאנצע course of event. אבער אין אין ירושלמי שטייט אז בשעת אחר איז געלעגן אויף זיין טויט בעט איז ר' מאיר געווען דארט, און ער האט געפרעגט ר' מאיר איך קען נאך תשובה טון? האט אים ר' מאיר נאכגעזאגט בשם רבי עקיבא אז מען קען תשובה טון ממש ביז ביז און מיט דעם איז ער, ניין נישט חרב חדה, אנדערע מימרא, כ'געדענק נישט, און אמת עס קען זיין אז תוס' ברענגט עס, גיב מיך א second. ניין דא זעה איך עס נישט. אה יא יא. כ'מיין, אה איין מינוט. ניין דאס איז א אנדערע זאך, כ'וויל נישט יא. אה יא יא. תוס' ברענגט עס. שטייט אין תוספות דא פון ירושלמי, אזל גבאי לבקרתיה, איז ר' מאיר געגאנגען באזוכן אחר, אמר ליה חזור בך, איז ר' מאיר, אחר ליגט אויף זיין טויט בעט, ר' מאיר זאגט אים חזור בך, אמר אי הדרינן מתקבלן, אויב וועל איך תשובה טון וועט מען מיך אננעמען, אמר ליה והכתיב תשב אנוש עד דכא, ותאמר ישובו בני אדם, בכה אלישע ונפטר. בכה אלישע ונפטר. Beautiful. יא. איז על כל פנים איז וואס מ'דארף נישט ווארטן ביז דעמאלטס, תשב אנוש עד דכא, און so פיין. So אונז גיימער ווייטער. און די אמת איז, איך מיין we hit rock bottom. So אונז האמיר גערעדט ערשט וואס די פראבלעם פון די גאנצע situation פון תשובה, אונז האמיר גערעדט תשובה בין אדם למקום, וואס טוט דאס צו די relation מיט די אייבערשטער, מ'האט גערעדט וואס טוט דאס, וואס טוט, וואס וואס טוט, וואס איז דיין relation מיט דיין יצר הרע, און די די פערדע שיעור, דאס וואס מ'האט יעצט געשמועסט איז, וואס טוט דאס צו די מענטש אליין, פארגעס פון די יצר הרע, נעם די יצר הרע ארויס פון די picture, נעם די אייבערשטער ארויס פון די picture, דו אליין, די דיך, right, די חלק דארט וואס איז, וואס ער איז אינדערמיטן, ער איז ער איז דארט ערגעץ אינצווישן אין די גאנצע זאך. וואס איז די conversation וואס די מענטש האט מיט זיך אליינס? און וואס איז די וואס איז די trajectory פון אזא conversation? און unfortunately אזויפיל מאל וואס אונז טוהן מיר צו זיך אליינס איז אז אונז זאג מיר איך וויל זיך נישט פאפן, איך וויל זיך נישט נארן, איך ווייס די fact, די fact איז איך קען נישט תשובה טון, די fact איז איך גיי האבן די זעלבע יצר הרע, די fact איז אז איך גיי נאכאמאל אדורכפאלן, און אויב איך גיי מארגן אדורכפאלן בין איך היינט א פראבלעם, און דאס טאר מען נישט טון. So, זאל מען אלע זוכה זיין תשובה צו טון, און מ'וועט צוזאמען ארויסקריכן פון די מעשה, און מ'וועט תשובה טון מיט אן אמת, די נעקסטע מאל וועלן מיר רעדן פון תשובה.